شوف الحديث شعيرتين ايش معناه ومن استمع إلى حديث قوم وهم له كارهون. Barang siapa yang dia mendengarkan satu perbincangan satu kaum, sementara kaum itu tidak suka mendengarnya, subba fi udhunaihi al-anuk, maka akan dituangkan pada telinganya al-anuk, tembaga yang dicairkan dengan api. Berbicara tentang bahaya dalam dusta. Iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wal fujura yahdi ila an-nar wa la yazal ar-rajulu yataharra al kadhiba hatta yuktaba indallahi kadzdzaba. Hati-hati kamu daripada sifat dusta. Sesungguhnya sifat dusta membawa kepada kejahatan, dan kejahatan itu membawa kepada api neraka. Seseorang itu akan membiasakan diri untuk berdusta sehingga dicatat sebagai pendusta. Seseorang itu akan membiasakan diri untuk berdusta sehingga dicatat sebagai seorang yang pendusta. Alaikum bisidqi wa inna sidqa yahdi ilal birr wal birra yahdi ilal jannah wa la yazalu ar-rajulu yataharra as-sidqa hatta yuktaba indallahi siddiqa. Dan hendaklah kamu bersikap jujur. Alaikum bisidqi, hendaklah kamu bersikap jujur. Sesungguhnya kejujuran itu membawa kepada albir, kebajikan, dan kebajikan itu membawa kamu ke surga. Dan seseorang itu akan membiasakan diri untuk berkata jujur sehingga dicatat sebagai seorang yang jujur. Dua hadis ini atau hadis ini menggambarkan kepada kita ancaman, peringatan akan dusta dan perintah untuk bersikap jujur. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam termasuk daripada orang yang digelari dengan Al-Amin. Sebelum gelaran-gelaran yang lainnya daripada sifat-sifat mulia beliau yang termasyhur sekali, hatta sebelum diangkat menjadi nabi pun adalah digelari dengan Al-Amin. yakni yang jujur, yang amanah, yang terpercaya. Walihada baginda Rasulullah memberitahukan tentang dahsyatnya bahaya dusta. Katanya, ya Rasulullah, adakah mungkin seorang mukmin tergelincir kepada perbuatan dosa dengan berzina? Kata Nabi, kemungkinan itu ada. Kalau minum arak, juga demikian. Kalau berdusta, kata Nabi, tidak. Orang mukmin sama sekali tidak boleh untuk berdusta. Sebab di dalam Al-Quran diceritakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesungguhnya orang-orang yang berdusta adalah orang-orang yang tidak beriman. Dinafikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala keimanan, dalam arti dinafikan kesempurnaan iman kepada orang yang berdusta. Fahimtum? Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam menyampaikan tentang bahaya dusta, sehingga ianya termasuk daripada golongan orang-orang yang tidak sempurna imannya. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang keutamaan kejujuran. Walaupun di dalam bersikap jujur akan menanggung resiko, akan berhadapan dengan hukuman. Terkadang orang nak berbicara jujur, kalau diancam dia takut bercakap jujur. Orang bercakap jujur
nanti boleh kehilangan kerjanya. Kalau bercakap jujur, nanti tak dapat hadiah. Kalau bercakap jujur, nanti tak naik pangkat kedudukan. Sehingga dikorbankan kejujuran itu hanya semata-mata untuk mendapatkan keduniaan. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala memuji golongan para sahabat Nabi yang mempertahankan kejujuran walaupun berhadapan dengan resiko hukuman. Ada 3 orang di antara mereka bernama, salah seorang daripada mereka adalah Ka'ab bin Malik. Sehingga di dalam Al-Quran diceritakan tentang 3 orang itu dalam surat At-Taubah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Hai orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan bersamalah dengan orang-orang jujur. Yang dimaksudkan dalam ayat ini golongan orang-orang jujur atau sebab nuzul ayat ini adalah 3 orang sahabat Nabi yang tidak ikut peperangan setelah diperintahkan oleh Nabi untuk ikut, namun mereka tidak ikut. Setelah Nabi kembali daripada peperangan, Nabi tanya mereka bertiga, kenapa kamu tidak ikut? Mereka berkata jujur, tak ada apa-apa alasan wahai Rasulullah. Sementara yang lain daripada golongan kaum munafikin yang memang selalu berdusta dan menipu, mereka datang kepada baginda Rasulullah ketika ditanya, kenapa tidak ikut dalam peperangan? Karena mereka waktu itu menzahirkan Islam. Maka mereka membawa 1000 alasan. Yang alasannya sakit, yang alasannya pasar rumah, macam-macam alasan. Nabi menerima alasan-alasan tadi sebagai menghukum orang lain daripada aspek zahirnya. Yang tersimpan di dalam hati diserahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun kata baginda Rasulullah SAW, aku terima dan apa yang sebenarnya yang kamu simpan, aku serahkan kepada Allah. Bermakna kalau dusta, kalau tipu, Allah lah yang akan menghukum kepada mereka. Berbandingkan hukuman di dunia dengan hukuman Allah, jauhlah hukuman Allah lebih berat. Maka ketika 3 orang tadi berkata jujur, maka baginda Rasulullah menghukum ketiga-tiganya. Dilarang semua penduduk Madinah untuk berbicara kepadanya. Sehingga tak ada orang yang bercakap, tak ada orang yang tegur sapa, tak ada orang yang bersilaturahim. Nak bercakap dengan orang pun tak ada orang yang layan kepada dia. Itu bahagian daripada hukuman psikologi yang berat bagi seseorang ketika dipulaukan oleh orang-orang yang ada di sekelilingnya. Sampai pada akhirnya turunlah firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surat At-Taubah yang memuji kepada mereka di dalam mempertahankan kejujuran walaupun beresiko untuk dihukum. Bila mana ayat tadi menceritakan tentang kemuliaan kejujuran sehingga direkod oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quran, ianya adalah memberikan gambaran kepada kita dan penjelasan serta penerangan bahwasanya kejujuran adalah akan mengangkat derajat seseorang. Hadza berkenaan dengan as-sidq. Naam.